ข้าวไม่มีกับข้าวแล้วก็เพราะว่าพลังจิตเราพลังชีวิตเรามีดีนั่นเองแต่ที่เราศึกษามาดูงานหรือมาสตาดี้เรื่องของตรงนี้เนี่ยก็เหมือนแนวทางความคิดหนึ่งที่ว่าให้เกิดพลังจิตหรือพลังชีวิตที่ดีนั่นเองนั้นตามหลักศาสนาทุกศาสนาก็จะมีหรือคำสอนต่างๆก็จะมีแนวทางในการโน้มน้าวจิตใจเราให้เป็นสมาธิโดยที่เราอาจจะมีตัวเช่นว่าศาสนาพุทธก็ให้สวดมนต์ให้เดินจงกรมให้นั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นการทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์ศาสนาคริสต์ก็อาจจะเข้าโบสถ์สวดเป็นเพลงเป็นบทเพลงเป็นโนก็คือทำให้ความฟุ้งซ่านในจิตใจต่างๆของคนเนี่ยมันหมดไปความวิตกกังวลความทุกข์ใจต่างๆจริงๆตามหลักของเราแล้วเมื่อสมัยว่าคือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนไม่ว่าเราจะไปตรงไหนเราก็ทำจิตเราให้ว่างแล้วเราก็เคารพในสถานที่หรือในคำสอนของคนนั้นคนนั้นในสถานที่นั้นเราต้องให้ความเคารพและให้เกียรติถึงแม้เราสมมติว่าเราเรียนจบปริญญาเอกเราเป็นโปรเฟสเซอร์แต่เราก็ยังเคารพในความคิดของหมาเราฟังหมาพูดรู้เรื่องหมาพูดอะไรเราก็ต้องฟังรู้เรื่องหมามันเข้าใจที่เราสื่อไว้อย่างเงี้ยคือเราจะไม่ติดว่าเฮ้ยฉันเป็นด็อกเตอร์ฉันเป็นโปรเฟสเซอร์แต่ฉันคุยกับหมารู้เรื่องการที่เราคุยกับหมารู้เรื่องนี่แสดงว่าคนไหนเราก็คุยรู้เรื่องเพราะไม่กระทั่งหมาเลยอยากคุยรู้เรื่องหมามันก็ว่างมันไม่มีทางเพื่อนคุณตาเคยเดินกระโดดไปบนยอดเชียงดาวได้คนเดียวน้ำป่าเขาชันมากหน้าผานี่ชันตกไปก็ตายแต่คุณตาก็ไปถึงก็ไปสวดมนต์7 ตำนาน2 ตำนานมหาสมัยปฏิโมกข์บนความว่างเปล่าบนยอดเชียงดาวพอไปถึงแล้วเราก็อธิษฐานจิตว่าเราจะต้องไปช่วยโลกช่วยมนุษย์ตอนนั้นในพรรษาแรกเลยแต่เดินก็โดนคนเดียวคือลูกบ้านมันเยอะพอมันขึ้นไปเดินมาต้องนานข้างบนมันก็ว่างดีว่ะก็ข้างล่างก็ว่างดีอยู่แล้วเราบางทีมันเรียกว่าเยอะเกินไปรู้มากไปแต่นั่นนี่ไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวเองรู้ก็พออยู่แล้วรู้อย่างไรมันรู้แล้วมันไม่ทุกข์มันพ้นจากความทุกข์ก็โอเคนะไม่ต้องไปบอกว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สวรรค์ก็เป็นสิ่งมดเราก็สมมติว่าตรงนี้คือสวรรค์แต่ในความเป็นสวรรค์เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นสวรรค์แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นนรกแต่เราเป็นความเป็นสมมติว่าคนนี้คือสวรรค์ไอ้คนนี้คือนรกไอ้เราก็คือเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวจริงๆมันไม่มีความสมมติมันเมื่อไหร่เผาเมื่อไหร่ก็หมดเป็นข้าวเป็นทานนะแล้วทำไมเนี่ยทำไมคนจริงๆเขาเผาง่ายๆตายตอนไหนก็เผาเลยนะแต่ศาสนาพุทธโอ้โหต้องไปจองศาลาวัดแพงก็แพงพอเปิดถูกฟ้าได้มันเป็นเรื่องมากแต่นี่ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ต้องเรื่องมากทำใจว่างให้สบายเมื่อเราเป็นหมอเนี่ยนี่ทำไมทุก
ป่วยมะเร็งก็มาหาหลวงตาแล้วก็โรคพอหลวงตาทำให้เขาว่างจนมะเร็งเขาเลยมาเมื่อจิตมันว่างจากมะเร็งมันก็มีมะเร็งมาทำลายเราจิตเราว่างจากความทุกข์มันก็มีมาทำลายเราใช่ไหมแต่พอเราไปสำคัญมั่นหมายว่าไอ้ตรงนั้นต้องเป็นอย่างนั้นแล้วต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นเราจะเกิดทุกข์แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องสำคัญมั่นหมายมันแต่เราทำหน้าที่ของเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเมื่อเรากินข้าวไปเนี่ยมันจะย่อยหรือไม่ย่อยเป็นเรื่องของมันมันอาจจะตกไปด้วยตัวมันเป็นเรื่องของมันเพราะเราบังคับมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยนี่คือหลักที่หลวงตาใช้มาตลอดชีวิตคือไม่ต้องไปเรียนอะไรมากมายคือเวลากล้าเราก็กล้าเดินให้เสือกินได้หลวงปู่สิงห์ก็ถามเราท่านไม่กลัวเสือแล้วพอเดินขึ้นดอยเชียงดาวเนี่ยพวกขึ้นไปยอดดอยเห็นกระทั่งน้ำไหลมาจากตาแล้วก็ไม่มีไฟฉายไม่มีเทียนนั่นเองแล้วป่าก็เป็นป่าชุดมีเสืองูหมูป่าแล้วก็เจอแต่ว่ากล้าเดินไปถ้าอยากกินก็กินเอาเลยแล้วจะให้เอาให้ชีวิตเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งที่ป่วยโรคอะไรเราก็ช่วยได้เพราะว่าเราเคยกล้าที่จะเดินให้เสือกินเดินชนกับหมูป่าแล้วก็เดินชนไปแล้วงูมาเดินจงกรมอยู่บนหัวแล้วก็มาเดินอยู่บนปอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องความตายเพราะยังไงมันก็ต้องตายกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายแล้วจะไปกลัวหาพ่อแม่ผมไม่ต้องกลัวอะไรกันเนี่ยกลัวเสื่อมหน้าผมไม่ต้องไปกลัวผมไม่มีเสื่อมหน้าผมไม่กลัวผมไม่มีแล้วไม่มีตัวไม่มีตนมันเลยไม่ต้องไปทุกข์อะไรในโลกถ้าเราทำอะไรตรงนี้ก็ทำมันให้เต็มที่เลยไหนๆก็ออกไปบ้านมาแล้วก็ปล่อยมันไปเลยบ้านมันจะอยู่มันก็ช่างแม่ว่ามันจะอยู่มันก็ช่างมันไม่สนใจนะเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเราทุกข์เราอยู่ตรงนี้เราตายไปบ้านเลยผมไม่ได้ตายกับเราด้วยมันก็ปวดมันก็กินไปตามหน้าที่ใครมีเงินเยอะเขาไปแย่งเลยเราไม่รู้ทำอะไรเมื่อมันไม่ทุกข์แล้วมันไม่รู้จะเอาอะไรวะเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องไปเอาไม่มีอะไรต้องไปยึดไม่ต้องไปถือก็ต้องปล่อยวางพอจิตมันปล่อยวางก็เป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคิดไม่มีพุทธไม่มีมัตตานีมีสลามอะไรไม่มีอะไรเลยนะมันมีแต่ความว่างทั้งหมดทั้งปวงที่เขาอยากให้ฝันบอกพวกเราทุกคนว่าถ้าเราว่างกันแล้วเนี่ยก็เหมือนอากาศข้างนะถ้าที่มันมีอากาศแล้วมองเห็นตัวตนไหมไม่เห็นเลยเพราะเราทำตัวน้ำใจเราให้ว่างเหมือนอากาศมันก็ไม่มีตัวตนอะไรมากระทบมันก็ไม่เดือดร้อนเพราะมันว่างมันไม่มีตัวที่จะไปรับความเดือดร้อนนะนี่ก็ต้องฝากไว้ตรงนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรก็เชิญอาจารย์มันติ้งเชิญเลยหลวงตาไม่มีค่าเนี่ยผมมีหลายค่ารถค่าของบ้านค่ะหลวงตามีค่าโอ้ยหลวงตาค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเดือนนึงเป็นล้านนะส่งมาให้อินก็ส่งมาพ่อหลวงว่าเหมือนอาจารย์ทำให้ว่าอย่างหลวงตาเลยไปอินมาเองเอาจริงๆนะคนก็บอกว่าหลวงตาตามมันยังไงดูแลผู้ป่วยฟรีหมดเลยตลอดเป็น10 ปีเป็นร้อยแล้วไม่ต้องกลัวเราเชื่อมั่นในบุญใช่ไหมเราช่วยชีวิตคนหนึ่งมันรอดตายในเราได้โอ้ยเขาโมทนาบุญถึงแม้เขาตายเขายังบอกเขาตายแบบสบายยิ้มได้แต่ว่าโอเคนะไอ้นี่คืออริยทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติที่เรามอบให้กับผู้ป่วยมะเร็งไม่ใช่ว่าเรารักษาแต่กายแต่เราไม่รักษาจิตแต่พอเรารักษาจิตก็ได้นะเขาบอกเขาสบายแล้วเขาไม่ห่วงอะไรแล้วเขาถึงแม้เขาตายเราก็ไม่ห่วงอะไร
อันนี้คือสิ่งสำคัญนี่แหละตรงนี้มันก็คือคุณค่าไม่ใช่ค่าธรรมดามันมีคุณค่าเป็น value ที่เรากำลังจะหาทางจะร่วมกันนะพัฒนาที่เขาใหญ่นะตาก็ว่ามันน่าจะมี MOU กับที่นี่นะที่หลายแห่งที่มันจะได้ต่อเนื่องนะแล้วก็มันเป็นอย่างที่หลวงตาว่าเราทำเพื่อมวลมนุษย์นะทำให้มันเราไม่ได้คิดค่ากำไรแต่เราอยากทำให้มันปัง ตอนนี้กำลังทำให้อยู่เพลงอยู่ให้ไปที่ชอบนะอย่าไปคิดอะไรก็เนี่ยกลับไปเราก็จะต้องรีบเริ่มพัฒนานะเพราะต่างคนต่างต้องนับถอยหลังก็เท่าที่เท่าไหร่ผมขาวมากกว่าผมผมขาวเลยนัตเตอร์เดนนัตติ้งไวท์แฮร์นัตเตอร์เดนนัตติ้งหัวขาวนี่ไม่อยู่แล้วเลยท่านอื่นต้องท่านบัญชาว่าไงผมที่เห็นเชิญเลยที่มาหลายวันก็ผมเห็นประโยชน์ของการศึกษาหลักวิทยาศาสตร์ทางจิตนะครับซึ่งมันมีผลเกี่ยวกับสุขภาวะภายนอกกับต่างๆได้ค้นพบว่าการรักษาโรคกับผู้ไข้เนี่ยรักษาแค่การหาไม่ได้โปรแกรมที่เป็นสุขภาพกายจิตนี่สำคัญมากครับคือเคยค้นพบว่า ถ้ารักษากายอย่างแล้วไม่รักษาอาการจิตตามเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้จะกลับมาป่วยซึ่งหลักทั้งหลักทั้งมวลทั้งหมดเนี่ยมันก็โยงไปสู่ความเป็นคำสอนของพุทธศาสนาซึ่งมันแปลเป็นวิทยาศาสตร์ได้นะครับผมก็เลยได้เข้ามาศึกษาศาสตร์ตรงนี้ครับแต่ว่าที่ผมเห็นประโยชน์เลยคือผมใช้รักษาตัวเองครับก่อนที่ผมจะพบเจอท่านดร.อิทธิกรเนี่ยตัวผมเองนัดคุณหมอของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเอาไว้จะผ่าเลยที่ต้นคอประมาณ4 ซี่แล้วผมได้มาเจอท่านอาจารย์หญิงในการเชิดนำของอาจารย์หญิงนะครับตอนนั้นผมเข้าไปโดยบังเอิญเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ได้ไปดื่มน้ำแก้วหนึ่งที่ท่านอาจารย์หญิงท่านชาร์จไว้ครับแล้วมันเกิดปฏิกิริยาปาฏิหาริย์ผมใช้คำว่าปาฏิหาริย์เลยสำหรับผมนะครับก็ทำให้ผมผ่านตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ผมไม่ต้องไปผ่าตัดอะไรที่โรงพยาบาลเลยก็เลยนำเอาสารตัวนี้เข้ามาผสมผสานกับการใช้สมุนไพรแล้วก็การทำ meditation ร่วมกับการรักษานะครับก็เห็นผลประจักษ์ครับคุณพันครับผมก็เลยได้ตั้งใจศึกษาสารนี้กับท่านอาจารย์จนถึงวันนี้นะครับคาดว่าส่วนหนึ่งก็คาดว่าจะเป็นหนทางที่จะช่วยทุกคนได้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเคยพูดกับอาจารย์ไว้พูดกับท่านอาจารย์ตีไว้ว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราเป้าหมายต่อไปแล้วก็จะไปช่วยที่วัดหลวงตาด้วยที่ครับก็ตั้งความหมายไว้แบบนั้นครับว่าสาธุเพราะว่าคือเราต้องมองถึงว่ามนุษย์มันไม่ใช่เกศว่าเกศอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดไอ้คนหยาบมันก็ต้องสอนกันคนกลางก็ต้องสอนกันคนที่ละเอียดแล้วก็ต้องสอนกันมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างเราสอนหมาพันธุ์นี้มันชอบอย่างนี้ก่อนมาเนี่ยหลวงตาได้คุยกับหมาไลฟ์โซดหมาข้างถนนแบบไฟรถผมว่าเดี๋ยวเขากับหลวงตาจะพากับวัดนะมันโอเคก็เลยสั่งอาจารย์ว่าผมว่าถึงกับซื้อข้าวผัดปูให้มันด้วยแล้วคือหมาเนี่ยนะหลวงตาเห็นตอนสงครามยูเครนเจ้าของมันโดนยิงตายมอเตอร์ไซค์ก็ล้มแต่หมาเนี่ยไปเฝ้าเจ้าของนะคิดดูว่ามันรักหมาเองเครียดอะไรอยู่
Shanti. Very good evening. Warm welcome to India. You know about India, but you know about what Brahma Kumaris is. Okay? You may have not visited our headquarters. You are all welcome to our headquarters, Mount Abu. Brother Mridinja will come within few minutes. Until then, I'll meet you. Okay? Let me share some of my experiences or the knowledge of the wisdom of Brahma Kumaris. Actually, I came in contact with this institution the year 1977 when I was 20 years old. Now I am 65 years old. I am fortunate to follow the principles and practice of Brahma Kumaris for the last 45 years. For anything you all know, the consistent effort should be made, or otherwise you will not be able to get the success in our life. You all very well know that we are living 4 lives at a time. First one is the personal life. It is purely personal. We don't want someone to enter into it, whoever it may be. Whether they are our life partner or not, we will not permit them to enter into our personal life. Because we are the social being, we are the emotional being. Therefore, we want to have our own life, our own thinking, thought pattern, our feelings, our attitudes. Everything is different from one to another. Because we are unique in this world drama. We have taken up the birth according to the plan of our own thoughts. Here the personal life plays a very major role. The second one is the family life. Because we cannot live alone. We require a family, we require relationship. Because through the relationship only we are getting the attainments. Without a relationship, we never get any attainment. For example, we are getting inheritance from the father. We are getting knowledge from the teacher. We are getting the blessings from the bestower. We are getting the friendship from the friends. For anything in our life, for any attainments, we require some or the other relationship. Here in Brahma Kumaris, I am more involved because we take God the Supreme as our not only the father, mother, but we will have all relationship with Him. Therefore, we could able to get happiness and contentment in our life. Though financially we are not very high, but mentally we are contented because of the spiritual wisdom. And the third one is the professional life. Because we are spending most of the time, sometimes more than 16 hours in our profession. If we fail in our professional life, we think we failed in our life. But it is only a part of the life. And the fourth one is the social life. Because everyone wants some credit in his life, some name, fame. It is a natural instinct of the self to attain those things. When we are very comfortable in sitting in a chair where the 4 legs are equal in heights, if one leg is shortened or lengthened, then we don't feel secure while we are sitting. Like that, we have to balance all these 4 lives: personal life, family life, professional life, and the social life. Here the spirituality plays a major role. You all know, spirit means it is the self. In the management science, we used to call it as a self. Myself, yourself, ourselves, all the self only. Unless you know the working of the self, it's very difficult
to control the self or rule over the self. The power of discrimination and power of decision making, these are the powers of the intellect. Because we, the self, is made up of three ingredients. One is the mind, means which creates thoughts continuously. It makes us a living entity. You just check yourself. Are you able to have fraction of a second without any thought? It is humanly not possible. The thoughts are rising in our mind continuously. Therefore, mind is the function of creating thoughts, creating ideas, forming of ideas. If you are having some idea about anything, if you are having any opinion, it is based on our number of thoughts we are creating on that. The second one is the intellect, which is called the two main powers, power to discern and power to judge. See, nowadays we find it difficult to take decision. Why? It is because we are having more options, more choices. If you have more choices, then it is difficult to take a decision. We take an example of our monk. For selection of the color of the dress, no problem for him. Why? Because no other choice. He has to wear only this color of the dress. Therefore, choice is very limited. Therefore, he is having a peace of mind. But what we people, we are having more choices. Any color we can choose, and we will see that already we are having this color, someone else having this color, I don't want this, I want a new one. Like that, we have to think more and more. When our choices are reduced, automatically we are getting the peace of mind. And the third one is the tendencies, latencies or potentialities or the personality traits, what we call. It is the third part of the self. These are working in a cyclic pattern. One of the interesting factors in spirituality is it is cyclic. Normally, what we think as a human being, everything in a straight line. We think everything is having one starting point and ending point. But in a circle, there is no starting point, there is no end point. What was the past will become the future. That is why if you understand, accept this truth, that everything in the life is a cycling, then you will be able to have the control over the self. Normally, we think of happiness when we get something. If I get property, if I get a new relationship, if I get a new degree, then I will be happy. But if you see the truth, by giving only we are getting the happiness. Not by getting. Because if you get something, we require more. It is the nature. See, if you get a bicycle, you want a motorcycle. If you get a motorcycle, we want a car. If you want a car, we are not happy with that. We want a BMW car. Like that. The mind always desires for something or other. But in the same thing, if you share, the quality of sharing, if you share your sorrows, it will become halves, it reduces. If you share your happiness, it doubles. Is it so or not? Just by sharing the happiness, you are getting more happiness. See, when we see the people who are announced in this world life, like our mom, they always seems to be happy. Why? It is not what they are getting or what they are having. It is by sharing to others. Therefore, spirituality is nothing but not only to understand our own self,
but you have to accept yourself unconditionally. Here only the problem arises. God, the Supreme, is the only person who accepts as we are. He will never say that you should be like that, you should be like that, you should not be like that. Like that he never says. Therefore, we are going in a process of becoming or being. We all are human beings. But the question is whether we are being human. It is not so. Therefore, the stages we should understand. The first and the foremost is knowing. Every human being wants to know more and more. That is why we are in the learning process. We are studying. Is this so or not? Whatever you study, it means you are in the learning process, means you are knowing. Then this next step is understanding. Then the next step is accepting. Fourth one is practicing. And the fifth one is becoming or being. If you want to make any change in your life, you have to go through these 5 stages. That is one research report I have studied. It was very useful to me. Is you understand only 50% what you know. You accept only 50% what you understand. You practice only 50% what you accept it. And you will become the being 50% out of your practicing. Let me give an example. If you know 100 things, you can understand only 50. Out of 50, you will accept only 25. Out of 25, you practice only 12.5. After practicing, you will become being only 6.25. To become or being 6.5, we have to learn, we have to know 100. That is why we are having the crave to learn new things. Therefore, in spirituality also, what we teach or what we learn is, whatever we are making any effort, we have to make it continuously. But most of the times, we start one thing as a New Year resolution. You might have seen that in every year, in 30th or 31st December, we took so many resolutions for the New Year. But how many we follow it? Not even for 1 or 2 days. Because the resolution should have the strong will to do it. When we lack will, we are not able to do it. That is one of the interesting factors we have to learn for success in life. Whether it is a personal life or family life or the social life or the professional life or put together. We require 3 things. One is focus. Second one is the willpower. The third one is the capability to do it. For that we have to learn so many things. Unless you have this focus, will and capability, you will not put anything into practice. Is it so or not? Otherwise, if you don't have focus, we may do it or may not do it. If we lack capability, we would do it or not doing it. If we lack this willpower, we would do it. Whatever, do it, but only if you have all these things. This is the basic understanding while we are performing actions. In yoga, it is called karma yoga.
Karma yoga is nothing but the mindfulness. Do it anything with mindfulness. That's all. But when we do something, we think of something else. When you do something, we think of the next what we will do. But what we are doing, we focus on it. Normally our mind will focus on the problems. But we have to focus on the solutions. Therefore, the way how to handle our own mind is the technique taught by Brahma Kumaris. They are in this field for the last 87 years. But they have started this value education programs 2 years back only in higher education. Because in India, people used to believe that values cannot be taught, it has to be caught. But for anything, we have to learn. It is possible to teach it, but you should have the will to do it or courage to do it. Because our belief system plays a major role for acceptance. We all passed in understanding, there is no doubt. But when it comes to acceptance, we are in the number one. Means all are not at the same level. Because here the belief system and our attitude plays a major role. If you have the positive attitude, you will be able to accept the people, the environment. Do you think any time that why you have taken birth in Thailand, not somewhere else? Why you have taken birth in a particular family? For everything there is a reason behind it. Instead of searching for a reason, if you find the solution, you will be more happy. Yes. We will receive our brother. Okay? He is Dr. Mridunjaya, who is our Executive Secretary of Brahma Kumaris Worldwide from our international headquarters, Mount Abu. We are very fortunate among us. He is now present. He has exclusively come to meet you all. This is the destiny of the creation, what do you call it? You might have not thought of coming to Brahma Kumaris before you leave it. I think so, except Itika. He alone knows that where he has to take you all to the center. Do you enjoy here? Is it okay? Yes. Do you feel the positive atmosphere? Vibration is there? Because you are all the elevated souls. You are not ordinary souls like others. You are elevated, that is why you have come to this God's home. Everyone cannot enter into this campus, though it is here. The only who are fortunate, you see, we are all taken the birth in different places and we are having different purpose in our life. But think about the monk. He is more satisfied and happy. Because he knows the purpose of life, meaning of life. The spirituality is Benji. What I have understood from the spirituality is to know or understand the meaning of life and purpose of life. See, we are all living beings. We want to live happily every time. Is it so or not? Is anyone here wants to live a sad life, sorrow life? No. Everyone wants to live a happy life. But whether we are all happy always? No. That is also truth.
because we don't know the meaning or the purpose of life. That is why I am much interested in Brahma Kumaris for the reason that they explore the purpose and meaning of life. And then only we could be able to have a very happy and contented life. I will not take much of my time because luckily I got some time to share few of my ideas to you all. Now let me request our brother to address you all. Thank you so much. Etika, you want to tell anything? How long you are in association? A little bit time. การถ้าเป็นภาษาไทยนิดหนึ่งอาจจะไม่คุ้นในส่วนนี้นิดหนึ่งนะครับก็ท่านที่เราเรียกว่าได้พันเดียมณีที่แปลว่าแก้วนะครับพันเดียมณีซึ่งท่านผมน่าจะเป็นคนที่เรียนมากที่สุดในโลก24 ปริญญานะครับการได้เราเป็น Director ของ Value Education ของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้ทำวิจัยร่วมกับยูเนสโกว่าระบบการศึกษาในอนาคตเพื่อโลกใหม่จะเป็นอย่างไรท่านเป็นดีเรคเตอร์ของเรื่องนี้ท่านเป็นดีเรคเตอร์ของ Value Education ซึ่งเคยไปที่เลิฟเขาใหญ่แล้วก็จะไปอยู่เรื่อยๆนะครับไปสอนตรงนี้เพราะว่าตอนนี้เรื่องบางมากเป็นคนสร้างหลักสูตรแล้วหลักสูตรนี้ก็จะถูกมหาลัยต่างๆในอินเดียเนี่ยเอาไปสอนเพื่อให้ปริญญาของเลิฟเขาใหญ่เป็นสูตรแรกที่นำเอาหลักสูตรนี้ออกไปนอกอินเดียแล้วผมก็ได้รับมอบหมายจากที่เป็น Chief Executive ของบามาโกรีระดับโลกก็คือวันนี้ได้มีโอกาสมาพบพวกเราแล้วก็ตั้งใจมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับสอนครู 2,000 กว่าคนเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางเลยแล้วก็ไม่ได้นอนมาเลย2 วันแต่พักผ่อนน้อยมากแล้วเมื่อกี้ก็เลยตียาวไปหน่อย4 ชั่วโมงเพิ่งตื่นขึ้นมาซึ่งผมก็จะมาพอคุณสุเทพนะฮะเราก็จะท่านมีปัญหาพาร์กินสันอยู่ที่สันก็คือผมรักษาอยู่แล้วส่วนคุณสุเทพก็เอายาของคุณสุเทพมาแต่งซึ่งเราจะ2 คนจะช่วยกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งท่านเป็น Worldwide Executive คือที่อินเดียจะเป็นอย่างนี้ครับว่ามูลนิธิจะเป็นคือตัวองค์กรใหญ่จะเป็นมูลนิธิท่านเป็นประธานของมูลนิธินะแล้วมูลนิธินี้ก็จะไปตั้งมหาลัยตั้งโรงพยาบาลตั้งองค์กรต่างๆ20 กว่าองค์กรเนี่ยเพราะฉะนั้นมูลนิธิใหญ่ที่สุดท่านเป็นประธานของมูลนิธิแม้กระทั่งมหาลัยบามากุมารีก็อยู่ภายใต้ของท่านเองนะครับซึ่งเป็นบุญของพวกเรามากที่ดร.พันเดียมณีบอกว่าพวกเราเป็นมนุษย์พิเศษที่ได้มาแล้วมีโอกาสได้พบเพราะว่าทั่วโลกอยากจะมีโอกาสอย่างนี้แต่ไม่ได้เจอแล้วพวกเราไม่รู้ไปหาท่านแต่เข้าไปยากมากนะครับท่านออกมาหาพวกเราง่ายกว่าท่านก็เลยมาท่านเองเลยถ้าเป็นโอกาสพิเศษของพวกเราซึ่งเป็นที่เราได้รับการคัดเลือกจากบาบางั้นก็อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพวกเราตอนที่ตั้งใจมาเดินทางมาหลาย10 ชั่วโมงเพื่อจะมาคุยกับพวกเราไม่กี่นาทีท่านก็เข้ามาOkay, please, we are welcome and we want to listen to our senior brother G, Dr. Richard Yuban, please. Deeper, Agar, deeper, please. Brother, candle. Sorry. Light the candle. Very beautiful thing. It's the tradition of India to lighting the ธรรมเนียมของอินเดียในพิธีเปิดต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับก็จะมีการจุดเทียนในพิธีเปิด Okay. Match for candle match. Madik. Hey, match box. You all have to come. Hey, match box is there. First you respect Amen. อาจารย์มุขเจริญด้วยครับ Sujata name. Sujata. อาจารย์ยืนหน่อยนะครับอาจารย์มาประธานให้หน่อยอันนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์สำหรับการทำพิธีเปิดต่างๆนะครับ
परिवर्तन की है ये बेला, ये जग बदलने वाला राजयोग का मार्ग यही है, सहज सरल निराला, दिव्यता की बन जाए मूरत, मंदिर से तन में जग उजियारा होगा प्रेम से, सुख ही सुख कर कर में शुभ संकल्पों के दीप जलाए। सबको सुख तुम देते जाओ, मगन रहो प्रभु प्यार में, प्रेम की धारा बहाते जाओ। अब तुम इस संसार में प्यारे प्रभु को पहचानो तुम, बसा है हर धड़कन में जग उजियारा होगा प्रेम से, सुख ही सुख कर कर में शुभ संकल्पों के दीप जलाए। जैसे बरसे गगन से बादल, ऐसा तेरा प्यार है, सहयोग योग है साधना, सुख का ये आधार है, अंतर की ज्योति है जगानी, अब हमको जन जन में जग उजियारा होगा प्रेम से, सुख ही सुख कर कर तो साइड मेंปกติการพบท่านเนี่ยจะต้องมีคน5-6 หมื่นคนถึงได้เจออันนี้20 กว่าคนก็คนระดับโลกนี่ตื่นเต้นกันมากเลยครับโอมชันติโอมชันติโอมชันติ Let us all invoke the divine Father, the divine teacher, the divine visitor, the divine companion, who is Father of all souls. Our most respected and loving His Holiness Swamiji, and our most respected and loving sister Ambikaji, and our most respected and loving Chancellor, Vice Chancellor Ekikaji, and his companion
and our most loving sister and our most loving and respected multi-doctorate divine brother Dr. Pandyavariji and all the divine brothers and sisters. It gives me an immense pleasure, privilege and honor to meet all of you here in this a divine place, a godly place, a spiritual university, a place of meditation. So this is the place where we can charge ourselves, we enlighten ourselves, empower ourselves, or get a divine power and also divine knowledge. We all believe knowledge is power, is it not? Knowledge leads to happiness, knowledge leads to health, knowledge leads to power, knowledge leads to resolve all kinds of internal and external problems of the society. So, I believe the divine knowledge, in other words, we call it spirituality, that transforms ourselves to immortal, from peaceless to peace, from ignorance to light, from impurity to purity. In this torn world, disturbed world, confused world, conflict world, and every day there is a violence and wars are going on both inside the mind, inside the consciousness, and outside the world also. What human life is passing through a very transitional period in the present day world. Look at every individual sometimes and every family and every system has tried to improve the human life, to bestow happiness, to restore the divinity in their life. That's why I believe and I experience and I realize that divine intervention in this present day life is very important. Because we all believe the divine power ultimately help the humankind, human life, and human destiny also. Because it shapes the divine destiny, our destiny. We all wish to have a very peaceful and blissful life in our day-to-day life. However, when we look at the present day human life, miseries, sorrows are increasing day by day. That's why we need to correct ourselves, we need to understand ourselves, we have to adapt the right thinking and right action, right food, right relationship, a right way of living so that all the problems can be solved. I believe and I realized right in about 50 years back when I came in contact with the Prajapita Brahma Kumari Ishwari Vishwavidya, a small branch in Bangalore, which enlightened me, empowered me, and educated me, and brought a new vision, a new mission in my own life. I think you can translate it or you can go ahead. You need to translate it? No, no. ไม่ต้องแปลเนาะฟังเข้าใจอยู่แล้ว Very understand. Okay, thank you very much. And I know most respected and loving brother, the Vice Chancellor, Etikaji, and he had invited me to number of times to Thailand and to his university also. I had and still have small physical problem, and you know that. And that's why also he invited me to visit this workplace. But so far the destiny is different. You all came from all the way from Thailand to India, and especially the Bangalore, which is called the Garden City of India. And I'm very happy, one of our brother, your friend, who took all of you to the called Kabban Park and then Lawn Park. I was told a garden city. Of course, that was long ago. It was called a garden city. Nowadays it is slowly turning into a concrete city. So this city has got a multifarious
development. One is scientific development is there, physical development is there, industrial development is there, and educational development is there. However, as you know, all modern cities are having a complex problems. Maybe health, maybe administration, maybe law and order, maybe interpersonal relationship, etc., etc. Stress is there. All the modern cities have more and more stress are there. However, I felt a very deep happiness when I came in contact with this Ishwari area, and which gave me a new life, new understanding, new outlook to our own problems, and a new purpose of our life. To me, the very purpose of our life is to realize ourselves, who am I? From where I came from the incorporeal world to this corporeal world. The purpose of learning, living and earning is to make happy life, is it not? Enlightened life. But however, this was missing in my life. But after coming to this holy place, a spiritual place, a spiritual university, I realized it, all those things. Now, I am leaving Mount Abu, which is the world headquarters of Prajapita Brahma Kumaris Ishwari Vishwavidyalaya. Being a member in Divine Family, I daily meet hundreds and thousands of brothers and sisters. We interact with them, we share with each other, and we live together, and we work together, and we work for the welfare of humanity. We had recently had a meeting from all over India, brothers and sisters came there, and we adopted one main theme for this year. Every year we adopt some theme to work, to experience, to share, and to enlighten the society. So as a part of that meeting, we emerged from the discussion with the spirituality is the solution to all the human problems. Everything is rooted in the ignorance of our own life, rooted in the ignorance of our Divine Father. Absence of this knowledge made us to think different way, in different direction, in different feelings. As a result, we are not able to connect ourselves to experience full power, enjoy the life. So that's why spirituality, empowerment means spirituality. Improve the quality of thinking, improve the quality of life, improve the quality of relationship, sustainable development, sustainable relationship. Our relationship is all based on commercial activities, physical needs. Of course, physical needs and comforts are also important. At the same time, those who have comforts, physical needs, etc., but still they are not happy, they are not following their righteousness. That's why you look at crime is increasing, sorrows are increasing, sufferings are increasing, miseries are increasing. Sometimes we ourselves, and sometimes the system, sometimes the management, those who are with the administration, those who are in the ruling power, they are cursing the humanity. For example, in today's world, what is happening in Ukraine and in Russia also. Every day they are bombing. Every day they are butchering the human life. Every day they are destroying the civilians. Every day they are creating human miseries. And that misery is leading towards the global chaos, global confusion, global conflict, global economic disorder, and suffering is increasing. Why? The very purpose of all human beings is to lead a peaceful and happy and blissful and meaningful life. But is it this meaning? Is it this way? Or is it the only way to solve the harmony
if you have a really love, peace, harmony among ourselves, then why we should go for a war? Why we should go for a violence? Why we should let this continue? So that's why this year theme we adopted called kindness and compassion are more important in life. If we have a kindness, compassion, so that we care, we share, and we enlighten, and we support, and we take love into our consciousness, support our human beings, and help our fellow beings, and take care of the nature also. But today, they're destroying the nature, destroying the life, destroying the civilization, destroying all the creation that we have created since from ages, since from hundreds and thousands of years. And I don't know why. But anyway, this Baba has given us a knowledge. Sometimes the ignorance is bliss, and also sometimes it is all for good, as Baba said. Because we have to create a better society, better environment, better administration, better way of living, and thereby we can create a golden age. We can create a happy world. We can create a beautiful world. That's why sometimes it is all happening. That's why we are not much disturbed because of knowledge, because of understanding, because of the impurities are in this world, and that impurity will go away very soon and very short period, very short period. World transformation will take place. But that transformation will not help to all the brothers, even though it helps to take them to the original world, incorporeal world, a peaceful world, a soul world, from where we have descended to this corporeal world, physical world. But ultimately, this is not the way that we deserve, that we wanted, that we want. But only through the knowledge we can detach ourselves from the body conscious, detach ourselves from the conflicted thoughts, detach ourselves from the impurities of our life. We are all the impurities are in the consciousness. That's why Baba said, Pavitra Bano Yogi Bano. Be holy, be yogi. Be holy means be pure. Our thoughts should be pure, our food should be pure, our outlook should be pure, our nature should be pure, our body should be pure. The impurities leads to suffering. So the impurities ultimately perpetuate unhappiness in the society. So that's why Baba said, Pavitra Bano Yogi Bano. So yogi means you must have a deep, loveful relation with the divine being. The more we have a loveful relation with the divine being, his energy will pass through our consciousness, and our consciousness will become pure, and that will become holy soul. Unholy and holy, these are the contrast. So we will become more and more, and we become holy soul, Pavitra Atma. So that's why the holiness is sometimes we say is holiness, is highness also. The holiness brings ultimately is highness also. That means contentment, that means happiness, that means prosperity, that means wealth. That means today human beings are after money. So money or wealth. But in this stolen world, wealth is destroyed. Every day bombing means wealth is destroyed, nature is destroyed, and life is destroyed, and all this mechanized, modernized, and criminalized world is destroying the human society, is it not? So we need a constructive, concrete, and purposeful living, although their purpose is different. That's why you have come to a very beautiful and holy place. This holy place will definitely energize you, create a very new thoughts, and ultimately help you to realize ourselves. That is ourself and who am I? In the very first one word called Om Shanti. I am a peaceful being. I am a loveful being. I am a happy being. I am a holy soul. I am an angel. I am a deity. I descended to this world as a deity, as an angel, but today
and laziness become more and more body conscious. That's why the lot of problems are there. So that's why this cannot be solved only by conferences, or dialogues, or worldly education, or worldly way of thinking, but the divine knowledge brings us a happiness. And yoga is me connecting ourselves with the divine. How we will connect it? By knowing Him, we will connect. By understanding Him, we will connect. By loving Him, we will connect it. By following His direction, we will connect. And then there were constant, continuous connectivity will be there. That connectivity we call Nirantara Yogi, Sarai Yogi. We call it Nirantara means constant and continuous and sustainable relationship. And this relationship ultimately make you very pure and peaceful soul. The more we have a pure and peaceful being, automatically our environment also will be happy. Environment will also be very peaceful also. And that is how we can change. That's why when I think of Mount Abu, particularly our world headquarters, lakhs and lakhs of souls come there to experience the wonderful, beautiful nature and also the community of people who live there, and they experience the positive and powerful vibration. And that vibration transforms us. That vibration brings unity. That vibration brings a new understanding of our own life. And that thought and energy is always there. So that's why I once again extended a very hearty invitation to all of you to visit. Just we have visited Bangalore, and so also I extend an hearty invitation to our Dr. Vice Chancellor and all his associates to visit Mount Abu. And Mount Abu is a very beautiful place, hill station, plus a spiritual holy place. And whenever we visit a holy place, we also partly become immediately holy, and then that will bring a new life. With this invitation, I once again very much thankful and grateful to our most elevated brother Etika and his associates for bringing all of you to this place and also invited me to this place. And I extended once again a warm invitation to all of you. Okay, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Let us sit for 2 minutes in silence.
เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับที่ได้พบกับบุคคลที่เป็นระดับโลกเบอร์หนึ่งของโลกนะครับที่ดูแลคนทั่วโลกเป็นมากมายที่ได้เดินทางมาพบกับเรานะครับแล้วก็การมาครั้งนี้โดยสรุปก็คือโดยปรัชญาของความเชื่อของมหาวิทยาลัยวามากุมารีคือบอกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วในชีวิตของเราดีแล้วอะไรที่กำลังเกิดขึ้นปัจจุบันคือหมายว่าอะไรที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยดีแล้วอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยดีกว่าและอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตดีที่สุดที่เป็นปรัชญาของมหาลัยนะครับแล้วท่านก็โดยผมเรียนให้ฟังว่าโดยองค์โครงสร้างขององค์กรในแง่ของนิติบุคคลสิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือมูลนิธิท่านเป็นผู้บริหารมูลนิธิระดับโลกของเรามากกว่าเราแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนว่าเราที่มีมูลนิธิหัวเฉียวแล้วตั้งมหาลัยหัวเฉียวตั้งโรงพยาบาลหัวเฉียวเหมือนกันนะครับก็ภายใต้มูลนิธิของท่านจะมี20วิงนะเป็น education wing เป็น medical wing นะครับแล้วก็รวมทั้งบามากุมารีก็อยู่ภายใต้มูลนิธิด้วยนะครับซึ่งบามากุมารี University นี่ก็จะบริหารงานโดยผู้หญิงนะแต่ว่าเบื้องหลังที่เป็นโดยแง่ของนิติบุคคลเนี่ยท่านเป็นประธานของโลกนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็พวกเราก็บังเอิญเหลือเกินที่ได้มาเมืองบังกะลอซึ่งเป็นเมืองที่ถือว่าเป็น Garden of India เป็นเมืองแห่งสวนของอินเดียวันนี้เราก็ได้ไปดูตั้งใจพาอาจารย์มนตรีมาดูเพื่อเราจะได้ไปสร้างสวนสวรรค์ในเมืองไทยของเราเพราะว่าท่านเป็นคนมอบหมายให้ผมได้นำเอาศาสตร์นี้เข้าไประบบการศึกษาเราเซ็นสัญญากันต่อหน้าคนทั่วโลกนับ 4-5 หมื่นคนโดยผมได้รับมอบหมายนะครับแล้วเราเข้ามาที่เมืองนี้แล้วในศูนย์บามากุมารีทั่วโลกมี 8,500 ศูนย์ใน133ประเทศในอินเดียเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นโซนที่อยู่แถบนี้ก็อยู่ภายใต้ของ DDG ซึ่งดูแลศูนย์ในภาคพื้นนี้ทั้งหมดแล้วก็เฉพาะเมืองบังกะลอเนี่ยนะครับมีศูนย์ที่ภายใต้ดูแลของท่านเป็นศูนย์อย่างเงี้ยนะฮะ75ศูนย์แล้วมีศูนย์เล็กๆอีก150ศูนย์เนี่ยอยู่ภายใต้ดีวันนี้DDGก็เป็นคนมาต้อนรับเราแต่ท่านบอกว่าไม่พูดเอาหัวใจดีกว่าในคำเราท่านก็พอว่าเหมือนกระส่งเรามาเพราะบอกว่าDDGขณะนี้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดสัมมนานักวิทยาศาสตร์และแพทย์ทั่วโลกในอินเดียในประมาณเดือนหรือ2 เดือนข้างหน้านี้ซึ่งก็เปิดมาซึ่งท่านกำลังติดต่ออยู่วันนี้ก็คือเรามาก็รับคำเชิญว่าผมจะเป็นวิทยากรของผมในช่วงนี้ในนามของคนไทยในนามของโลกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้ว่าสัญญาณที่กำลังเป็นอยู่มันจะเกิดเรารู้มาก่อนเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ท่านทำก็คือเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ละวางนะครับรู้แล้วมันจะเกิดแล้วมันก็เกิดมันเป็นยุคที่มันจะต้องเกิดนะครับเมื่อวานนี้บามากุมารีมีการสัมมนาในยูเครนโดยเอาUK บรามีของ UK ในของรัสเซียกับของยูเครนเนี่ยมาสัมมนากันเขายังกอดกันเขายังรักกันในแง่ของ spiritual เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่นะครับก็เป็นโอกาสที่พวกเราได้มาพบท่านแล้วก็we must though you don't want to stop but we have to thanks DDG to welcome us very warm welcome okay and ทีนี้บอกว่ายกความดีให้ประบาดีไม่รับเลยไม่เคยรับเองก็ส่วนใหญ่จะให้กับตัวเองแล้วก็ในโอกาสนี้พวกเราก็คงได้บารมีของหลวงตาถ้าไม่มีหลวงตาก็คงไม่ได้มากันเยอะแยะขนาดนี้นะปกติผมก็จะแก้วก็จะดอกกันมาทีละ2 คนหรือสกอล่าของพวกเราจะเผยว่าเราได้บารมีของหลวงตามาสเตอร์มองของเรานะครับที่นำให้พวกเรามาก็อยากให้หลวงตาได้พูดกับผู้บริหารของมหาลัยก็เป็น The Master Monk is going to
say something to all of you, so that to thank you about your very warm welcome. นิมนต์หลวงตาครับ Om Shanti. Om Shanti. Thailand Shanti. Thanks so much for your kindness. For my first obedience, when we are being here, is my hometown. Yeah. And you are my friend. Yeah. Good friend. I appreciate for your inviting me to be here and your speech. That former time you have told me about anything that is very important for me and my team too. And I think it is very important for humanity around the world. I told my Dr. Itikon that we should have related together such as MOU or other things. Not only to come together, but action is better than speaking. Yeah. And now my team want to be your friendship. Yeah. Always. Yeah. Always your home. Yeah. Yeah. I like the chapati. Is it good? Yes, it is good. Not too hard. Not too hard. Yeah, not too hard. Yes. We will work. A big mom to be here. And I really happy. I'm happy, very happy. Now, I have no time to live with you. I have a lot of cancer patients in my hospital to take care. If you want send your cancer patient to my hospital with free of charge, you can now send it. And send the cancer patient with chapati too. Yes. Okay. Now, Yeah, we agree. really? Okay. Do you want to speak with them? Dr. Cal, you want to speak? หลวงตาพูดแล้วก็มีการติดพูดแล้วครับหลวงตาสร้างมาตรฐานได้เลยนะครับ ทุกคนในที่นี้เพื่อที่ดีที่สุด You are the best friend of me. You are the best friend. And we join together for a long time and the future. Okay. Yeah. Yeah, thank you. Thank you. โอ้ฉันติด Om Shanti, Om Shanti. Namaste. We are happy to know that you are happy soul here. And I am very happy to know that you have come to your true hope, also a divine hope. And we are happy to associate with you for a long understanding and then also to serve the humanity.
and you have invited us to your place to. We will first send good doctors to your place to treat, as well as to share the divine wisdom for helping the cancer patient. And as you said, we will send our sisters sometime to prepare chapati there. That's the most important. Yeah, and that is a tonic for the body. That is very good. So I am very happy. Your Holiness has recognized the Brahma Kumari's importance and their service and their contribution to heal the mind and body, and also to live a peaceful life and to live the body peacefully also. Thank you. May I request for 2 minutes our Ambika Band to conduct the commentary meditation so that we can enjoy peace. So thank you to Balaji and Vidiji and our Lungta. Okay. So and then tomorrow actually this is a place, Bangalore is a place, and tomorrow evening the Chancellor of the Yoga Sanskritam University will come and meet you here. Okay. ก็คนที่มีความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของโยคะสันสกฤตยูนิเวอร์ซิตี้เกี่ยวกับเรื่องของสันสกฤตแล้วก็เรื่องของโยคะซึ่งได้เดินทางไปเป็นโปรเฟสเซอร์อยู่ที่อเมริกา10 กว่าปีจนกระทั่งตั้งมหาลัยโยคะก็คืออธิการบดีของมหาลัยของเราซึ่งพรุ่งนี้จะเดินทางมาหาพวกเราที่นี่ก่อนที่จะมีการสัมมนาในตอนเย็นก็จะเห็นคนระดับสัมมนาในวันถัดไปนะครับก็จะพวกเราก็ได้พบระหว่างคนระดับโลกกับระดับโลกนะครับที่อยู่ครับ tomorrow you will come the chancellor vice chancellor and the CEO of the university will come here in the afternoon tomorrow before we are going to the international conference the day after, and he will be our honest guest to our conference. That is my convey to you, and and tomorrow we will. We want to hear you a few words from you. ฟังเสียงดีๆหน่อยนะครับเพราะดีๆเป็นคนดูแลศูนย์ทั้งหมดในภาคเหนือภาคตะOm Shanti. Om Shanti. Heartily welcome to you all. It is Baba's home. Baba means father. God is our father, teacher, and supreme preceptor. And His home is your home. And always you are welcome. Anytime. And you can really experience the vibrations of peace, love and happiness. The supreme sustenance here. So now for a few minutes, let us detach from this body, this world, and we shall just travel in a pathless path to meet our Supreme Father with our mind and intellect. So I request you all to sit little straight, back straight, and calm the mind. Withdraw your mind from outside influences. Withdraw the consciousness from the physical body. Move towards the forehead. And we
visualize within and realize I am the metaphysical entity. I am the light energy within, a point of light, radiating light and light. Stop your thought. Experience the silence. Cut down the speed of thoughts. Feel you are one. You see the light outside the body. With a subtle aura, the light aura. Light being surrounded by light, a bright light aura. I am the powerful entity with a tremendous energy. I start my journey in a pathless path. I start my journey towards my eternal home, my origin, beyond this physical world, beyond the sun, moon, and stars, beyond everything, beyond the cosmos, the abode of silence, the space beyond is my origin, my sweet home. The metaphysical world of life. My sweet home. I feel the silence of this silence world, the silence pervaded all over. Stop your thoughts. You feel your existence. You are a light being, the eternal stage. I move very close to my Supreme Father, the Supreme Light, who is my most loving, most caring, beloved Father, the sweetest Supreme Light.
As I go close to Him, I know myself and feel the flow of the divine light. I am in the embrace of divine light, experiencing the flow of cool, soothing light. I feel the deep peace, the love, the power, the bliss in the presence of my Father. Slowly you can come down, feel the divine light. Om Shanti. Another 4 souls have joined this divine gathering meeting, and our divine brothers who recently visited Mount Abu, number of times of course, and they are recently built a memorial in memory of our most holiest Dadi Vidya Mohiniji at Mount Abu, which is really very beautiful and very enlightening and very empowering place to see and to experience the divine bliss there. And with the beautiful 100% white marble piece. It is a masterpiece there as a memorial. And Vaidya Om Shanti they are all our brothers, professors, doctors, and very able leaders, and our Swamiji, all, and our Vice Chancellor of our university, and they all come from Thailand. Thailand is another. They have got on 4 days conference, 3 days conference, and 2 days visit to our places, and that conference will held in Bangalore city area. And before that 2 days they are visiting here and they are staying here only. In the interact, both this is a conference, doctors conference, and the convocation also, distribution of the certificate also. Money and all. No farmer business. That is almost it is a very good business both of you. Both of you hold it. They are a very good business people and they are selling and marble here, especially marble, granite and other articles prepared out of marble, and they are very highly quality construction work and creative work. And they are deeply associated, connected with the Brahma Kumaris institution also, and with full of love and energy. They perform their task taken by themselves are taken by given bestowed by the Baba, and as an opportunity, as a way of serving the human society. They are the people who are dealing with
imported pure Brazilian and Australian marble in India. If you have seen watch face memorial, there also this white marble is put in case somebody is in the Delhi. That is also supplied by that. We will save a small sweet. เป็นธรรมเนียมนะครับสุดท้ายก็จะมีโทรีก็เรียกว่าเป็นของหวานก็เป็นโทรีนะครับเป็นของนั้นจากมาอาบูที่เอามาจากท่านเอามาจากมาอาบูเพื่อมาให้พวกเราเป็นของที่มาจากเพื่อนหมดนะครับ So this is a small. ก็เอามารับเดินออกมารับที่รับคนนะฮะเดินไปจะเอาเลยเป็นตอนแรกดร. Mantri is our leader. Dry fruit. เดินอะไรก็ได้ครับไม่ต้องนั่งก็ได้ครับเดินไปก็ได้also leader the press in Thailand. Remove from this way. And it's for เดินมารับเลยก็ได้ให้จะได้ไม่กินโคโต้เวลารับจ้องที่หน้าผากจ้องที่ตาต้องCounseling and spiritual life. Specialist in Kamcha. Yeah. He's also doing a PhD. Another doctor. Teaching. Yeah, he's teaching.คือเมืองนี้จะเป็นเมืองแกนิกกับเมืองหินอ่อนนะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจด้านนี้แล้วก็ซัพพอร์ตเนี่ยฮะพวกหินอ่อนทั้งหมดที่สร้างมาบ้านเรา
เชื่อมกับอิตาลีด้วย Then mother. อยู่ล่างๆไม่เป็นโปรเฟสเซอร์นะโปรเฟสเซอร์ด้านเอนจิเนียร์เนี่ยที่กำลังรับอยู่เนี่ยด้านเอนจิเนียร์ road centering. Road centering.พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนพักผ่อนวันพรุ่งนี้เช้า8:30ก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วเราก็จะไปทัวร์กับพวกเราเช้าจะมีโปรแกรมที่อาจารย์แก้วส่งให้แต่ว่าจะมีโปรแกรมหนึ่งคือโปรแกรมที่เราจะไปwe will visit the temple of Vivekananda temple yeah before we go to the pyramid resort tomorrow เราจะไปวัดของวิเวกเนี่ยเป็นการซึ่งเป็นคนแรกที่เอาศาสตร์ของโยคะไปเผยแพร่ที่ประเทศอเมริกาเผยแพร่อันนี้เนี่ยเราจะแวะไปเยี่ยมชม Beginning. So you are going to visit the Institute of Yoga, Vivekananda Institute of Yoga. Yeah, tomorrow before we go to pyramid resort. Oh, yes. He went to there and invited us to visit his place. Okay. Good night, everybody. Thank you very much. Go for running. See you tomorrow.